pahn wiawi. Rahnwet kitail pwurehng pil kataman wasa pwe en pil wia kakehlaka nan atail souleng. Krais, soahng koaros e poahsoanki Kauno, oh nannantihong, kaineneiong ih, en dehr sokasang de wetsang dahme kupwuren Kauno. Kitail wiewier soahng kan koaros, oh wehwehkier soahng kan koaros, kahrepen Sises ah ketido, oh dahme kan me e ketin wiahda, oh kaimwisekala ni ah lokolok pwoula, iasada pwehn wia atail souleng. Eri, nan Pwuhk Sarawi pil kadehdehiong kitail me Sises me wia ahl de pirison Kauno en kitail en kak komour. Sohte ehu soangen likamw de widing emen pahn wiahda pwehn dehr en kak lel rehn Kauno. Udahn ke pahn alehda Krais, kohdo reh, poadohng ih, loalopwoatohng ih, ididawehn ih oh lel ih. Dahme Sises mahsanih, pil ni pahn sokla, kapakap pwurodo, e pil mahsanih me e solahr pahn iang irail tungoale wain. Lao a pahn pil ehu tuhpene rehn Samworo. Kitail pil katamandohng kitail me Sises pil inoukihong kitail me ni ah pahn pwurodo, e pahn alehda sapwellime kan. Ia me sapwellime kan? Kitail me kin nsenohki kaudok. Kitail me kin ni menseng koaros, kitail sarawi de kapokon kan koaros kitail kin patopato. Mwein e kak, ahpw I kak patopato, ieiang kohwei ahpw ahi madamadau de ahi mohngiong uhla ekis wasa. Eri, ma I pahn patopato, ahi mohngiong de ahi mour sohte poadohng Krais, ni mehlel I sohte pahn iang towehda sapwellime wehi me e koakoahlki nan lahsen wasahn kaweid me ia, ahpw I sohte pahn pwurehng iang irail nin wain, ahpw pahn pwurehng iang irail ansou me re pahn mi rehn Samworo. Eri, emenemen kitail kakehr ale wasahn kaweid wet oh apwalihong ah mour en souleng. Sises mwahngih me e pahn lelohng kahpwal, ahpw e inenlahng. Pwehn kaweidkin kitail me sapwellime e sohte pahn mengei. E sohte mengei, ahpw ma kitail pahn loalenohng ih, inenen mwohn dahme e mahsanih de koakoahlkihong kitail, duwen ah kaweidkin kitail ahlen komour, kitail pahn uhdahn iang sohsohki wehin Koht. Eri, I kamehlele me kaidehn ahi padahk me de ahi kawehwe me mwahu, ahpw dahme kitail wadek nan Pwuhk Sarawi, e inenen mwahu sang koaros ma emenemen pahn wadek oh kaineneiong ah kupwure de madamadau. Nan Madiu 1:21, Sises, ansou me Sises ipwidi, ih kahrepen ah mwaren mwahu Sises, pwe e pahn wia sounkomour kan kitail me dipan akan. Ih met, kaunopada sohte itar, me I kaunopada pwehn